Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Delsi Bazlina Tamimi dari Keperawatan S1 Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Saya telah melakukan verifikasi data dan catatan keperawatan. Saya telah mencuci tangan dan menyiapkan alat, handscoon, masker, tisu, handuk, pengkok, lalu gelas air hangat dan pot septum. Dan saya siap melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi, Sus. Saya perawat Delsi yang bertugas pada jam 8 sampai jam 12 siang. Apakah benar ini dengan Ibu Hana? Iya, benar, Sus. Saya cek dulu ya gelangnya, Bu. Bagaimana kabar Ibu hari ini? Ya, sudah lumayan mendingan, Sus. Ini saya akan melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batuk efektif ya, Bu. Waktunya sekitar 15 sampai 20 menit. Untuk prosedurnya nanti saya akan membimbing Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya, Sus, saya bersedia. Saya tutup tiranya dulu ya, Bu. Iya, Sus. Mohon maaf ya, Bu, saya ambil bantalnya dulu. Ibu angkat tangannya dan taruh di sini. Oke, Bu. Permisi. Mohon maaf, permisi, Bu. Ibu minum air putihnya dulu ya, Bu. Nanti sekitar 10 menit kita akan melakukan tindakan ya, Bu. Iya, Sus. Tangan Ibu diletakkan di pundak Ibu ya, Bu, dan tangan kiri Ibu diletakkan di atas perut Ibu. Posisi Ibu tegak ya, Bu, dan pundak Ibu ditegakkan. Ibu tarik nafas lewat hidung ya, Bu, dan dikeluarkan lewat mulut. Ketika Ibu tarik nafas, perut Ibu dikembungkan ya, Bu, dan ketika Ibu mengeluarkan nafasnya lewat mulut, perut Ibu dikecilkan. Ibu melakukan selama 4 kali ya, Bu. Nanti ketika keempat kalinya Ibu dibatukan. Iya, Sus. Bu, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, dan batukan. Permisi ya, Bu, saya lap mulut Ibu. Turunkan Ibu. Permisi ya, Bu, saya bereskan dulu. Lakukan tindakan, bagaimana perasaan Ibu? Alhamdulillah, sudah mendingan, Sus. Alhamdulillah. Saya akan kembali lagi sekitar jam 11 ya, Bu, untuk melakukan tindakan selanjutnya. Ibu memerlukan bantuan saya, Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang perawat, atau Ibu bisa memencet bel di samping bed ya, Bu. Iya, Sus. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu. Terima kasih ya, Sus. Iya, sama-sama, Bu. Saya telah mencatat dan mendokumentasikan ke dalam catatan keperawatan bahwa telah dilakukan tindakan dan pasien merasa lebih baik.